Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ hk'a cawˇ kaꞈ hpfuhˇ taˍ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, naˆ shaˉ jaˇ shaˉ jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ, ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ, naˆ shaˉ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, neˇ haiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ g'a hpaw tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh hawˉ nawˬ bon lawˬ ve k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, naˆ shaˉ jaˇ shaˉ jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ, ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ, naˆ shaˉ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le. Chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ laˇ piˇ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, naˆ shaˉ jaˇ shaˉ jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ, ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ, naˆ shaˉ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ nyi le hpfuhˇ yuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha leh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo gaˬ la ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mi la peuˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'a leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Online hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ teˇ geh yuˬ jaw ve hk'e hkaoˍmonˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ gu teh taˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ teˇ geh hkanˍ yuˬ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ yehˬ le le awˬ pon lawꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'a leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, miˬ ha pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇ miˬ maˇ awˬ ve chi awˬ e awˬ nyi chi, miˬ ha pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ htaꞈ te laˬ ve hk'a shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, awˬ e awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ ve yoˬ. A shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ oˬ ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ 63 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ e ehˉ teˇ hpaˍ 180 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, gaˬ la g'a ve teˇ hpaˍ k'o bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le te jaw meuˍ ve hk'e le te hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ caˍ luˬ caˍ gaˇ ve k'o kaꞈ teˇ g'aˇ le le pon yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui laˬ tuˬ ve, laˬ tuˬ ve, laˬ tuˬ ve, teˇ nyi le, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui suhˍ naˍ hkaˇ lo chehˇ ve uˉ yawˇ shu dawˬ meˍ seˍ ve yehˬ suhˉ taˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ kuˬ piˇ paˇ piˇ ve liꞈ piˇ k'ai taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, lehˬ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ chi ve kaꞈ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a suhˉ teˇ shiˉ htaˇ shiˍ laˇ kaˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Mehˇ faˉ lonˉ a hpuˇ hpawˇ lo chehˇ a ve Baˬ k'oˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ leh ceˇ cawˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kanˉ to henˇ ve awˬ pon gaˬ la taˍ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve le, chi teˇ hkui yawˇ hui tanˇ leh gaˬ la taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui yawˇ ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ te laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ Moˉseˍ yawˇ awˬ to tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ laˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ciˇ cawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le leh committee awˬ hoˉ naꞈ teˇ hpaˍ teˇ hkui chehˇ taˇ sheˍ le. Yawˇ hui kaꞈ kanˉ to henˇ laˬ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ lawn kaꞈ hto maˍ piˇ leh, yawˇ hui hto laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ na leh teˇ geh jehˬ daꞈ leh ngaˬ hui caˇ tuˬ caˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ciˇ cawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le leh awˬ hk'aw leh committee awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ hpehˇ k'o, teˇ hkui chehˇ taˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw htaꞈ a yawˇ awˉ lawˉ peuˇ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve te laˇ tuˬ leh awˬ lawn hto laˇ tuˬ ve ngaˬ hui yawˇ ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve Shaˍ Moˉseˍ htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ti chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ awˬ to tawˇ g'a chehˇ ve yoˬ, dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ k'awˇ a k'awˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to Nawˉ hpaˇ oˇ ceuˬ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ le hk'e, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ geh Liꞈ hpu ca hiˇ la jaw la ve yoˬ. Ca hiˇ jaw la ve yoˬ. Ca hiˇ la jaw ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'e hk'e laˇ laˇ. Chi pa taw leh cawˬ hiˇ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ kaꞈ te ve laˇ chi beuꞈ hk'a gaˬ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ Liꞈ hpu hiˇ laˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Hteˇ a k'oˆ law k'o, ngaˬ awˬ to co ha hpawˇ mehˆ mawˬ la kuiˬ ve yehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawˉ peuˬ tawˇ yaw laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˉ daꞈ leh, Nawˉ hpaˇ ceuˬ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ lawˉ peuˬ kaꞈ awˬ lawn k'o hk'e a, caˉ daꞈ ve htaꞈ teˇ nyi taˍ leh awˬ hk'e a, saˍ lonˉ yawˇ awˬ to กรรมการ leh ceuˬ caˬ yaˇ teˇ le kaꞈ law chehˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve g'a kaˇ ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh leh bon uiˍ jaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve htaꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ kanˉ to hiˇ la ve caˉ daꞈ leh, baˬ kawehˬ ceuˬ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh ve le กรรมการ, กรรมการ tuˉ teˇ chi nyiˇ chi g'aˇ hk'e cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, laˬ gaˬ ve tehˬ tehˬ law k'o, k'awˇ g'aˇ hk'e ceh laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ htaw ve pa taw leh maˇ g'a laˬ le. Ngaˬ awˬ to ceuˬ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ leh, ceuˬ caˬ hk'aw ve ประธาน law k'o saˍ laꞈ yaˇ leh hpehꞈ ve yoˬ. Te leh awˬ kaˍ awˬ nyi ceuˬ caˬ awˬ lawn ประธาน bon kawˇ leh กรรมการ teˇ hpaˍ law k'o g'uˇ suhˍ mui a ve yoˬ le. Teˇ hkui tuˬ leh mawˬ piˇ sheˍ. Hk'e k'o teˇ teˇ le hk'e k'o chi awˬ bon uiˍ jaˇ le, a teˇ hkui hk'a peu-eˬ k'oˆ peuˬ htaiˇ hta laˇ k'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Cuˇ g'aˇ la sheˍ le. Ngaˬ kaꞈ viˆ jaˇ leh, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ oˇ a shaꞈ tcuhˉ maˇ jaˇ ve le, ngaˬ bon kawˇ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to Caˍ faˆ mehˍ ve le. Hk'e k'o awˬ nyi paˉ teˇ g'aˇ law k'o hk'e a, a ca Pawˇluꞈ mehˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to ceuˬ caˬ baˬ kawehˬ hk'aw ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ประธาน te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o ngaˬ teˇ ca yaˇ ehˉ hpawˇ awˬ vuiˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, hpu caˇ laˇ chaꞈ shehˍ ma te chehˇ ve. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o yaˇ miˇ hpawˇ ve kanˉ caˉ daꞈ paˍ hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve le awˇ paˍ. Hk'e k'o nyi teˇ g'aˇ k'o ngaˬ ceuˬ caˬ กรรมการ awˬ hk'aw ve bon kawˇ teˇ ca hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nyi teˇ g'aˇ law k'o ngaˬ ceuˬ caˬ awˬ hk'aw ve meh cawˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ le meuˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ laˬ ve dawˇ law kuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ve awˬ ha ciˉ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Taˆ la g'a le naˍ, taˆ la g'a k'o ciˉ maˍ laˇ gaˇ le. Ceuˬ caˬ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh pawehˇ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve te taˉ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui baˬ kawehˬ ceuˬ caˬ ve hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hpaˇ teˇ shiˍ le ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ Juˇbiˍliˍ te taˉ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ k'oˆ law k'o, yehˬ g'oꞈ k'o awˇ chi ngaˇ hk'e ceh ve le. Maˇ maˇ hk'e k'o chaw shiˍ law k'o teˇ g'aˇ hiˉ chi hk'e ceh ve yoˬ. Hk'e k'o coˇ ngaˬ hui awˬ ha mawˬ a coˇ caˬ laˬ suhˍ chi hiˉ chi เปอร์เซ็นต์ hk'e chehˇ a ve le. Hk'aˬ maweh maˇ chehˇ a. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceuˬ caˬ awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ CD baˆ teˇ g'uiˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ha teˇ g'uiˬ te leh awˬ hk'e a liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ kuˬ piˇ paˇ piˇ leh awˬ ha te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˍ k'ai htaˇ law k'o le chi hk'e le ve yoˬ. Le hk'aˆ taˍ htaˇ yaꞈ hk'aˇ chiˇ beuꞈ law k'o peˬ pa ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve ceuˬ caˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ le. Chi ma ceh jehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ bon jaˇ. K'oˆ laˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi teˇ pawˆ laˬ ve le dawˇ law kuiˬ, baˬ k'oˍ ceuˇ caoˬ กรรมการ chi laiˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve ceuˇ caoˬ k'oˆ law k'o hk'e a, kanˉ to hiˇ ve k'oˆ laˇ k'o chaw hpawˇ tiˉ dawˇ mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh laiˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a gu leh ponˬ laˬ taˉ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, laˬ te ve yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve pa taw leh laˬ maˇ gaˬ le. Chi hk'awꞈ chi hk'e hk'a gaˬ gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, aˉ nyi htaˇ kaꞈ pa vaiˉ lo ca nyi ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh missionary ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ geh loꞈ la leh kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw teˇ geh chaw teˇ hk'aˇ nawˉ hpaˇ ceuˇ caoˬ bon yehˬ leh ceuˇ caoˬ yaˇ geh teˇ geh bon lawˬ la teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. K'oˆ gaˇ law k'o, kanˉ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ leh k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve ceuˇ caoˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te leh chaw hpawˇ te chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw ve kanˉ chi teˇ g'uiˬ uiˍ la mvuh la jaˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh, ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ kanˉ k'awꞈ caˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e le ve htaꞈ dawˇ law ve ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw leh kanˉ to hiˇ la teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui baˬ k'oˍ ceuˇ caoˬ กรรมการ teˇ g'aˇ le le awˬ tan te leh awˬ hk'e bon jaˇ tehꞈ, bon hkawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve yoˬ. Bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn tanˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chaw mawˬ bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceuˇ caˬ hkawˇ yehˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˬ ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehꞈ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ ve baˆ k'awꞈ nyi chehˇ, oˇ kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ ca maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh laˬ leh, venˇbaˆ nyi chehˇ ve hk'aw ponˬ laˬ ve, yawˇ ponˬ laˬ peuˬ yoˬ, yawˇ ponˬ laˬ peuˬ yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ te luˬ peuˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ g'a leh yawˇ kaꞈ te chehˇ. Yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ ngaˬ k'oˆ peuˬ. Teˇ nyi le ngaˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ. Naˬ hoꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ tawˆ la peuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mvuhˇ kuiˬ lo G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve, yawˇ ponˬ laˬ peuˬ yoˬ, yawˇ ponˬ laˬ peuˬ yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ te luˬ peuˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ g'a leh yawˇ kaꞈ te chehˇ. Yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ ngaˬ k'oˆ peuˬ. Teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ hk'aw nyi chehˇ. Ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ ca maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh laˬ leh, venˇbaˆ nyi chehˇ ve hk'aw ponˬ laˬ ve, yawˇ ponˬ laˬ peuˬ yoˬ, yawˇ ponˬ laˬ peuˬ yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ te luˬ peuˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ g'a leh yawˇ kaꞈ te chehˇ. Yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ ngaˬ k'oˆ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 430, naˍ baꞈ 430. 430 moˍ peuˬ k'o ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu lehˬ Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ saˍ laꞈ ma na jiˉ laˬ k'awꞈ sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 16. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ shaw hpoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ leh, awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh nawˬ ve biˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ, hpu shi maˇ jehˬ g'a caˇ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon te bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ laˬ leh, G'uiˬsha nawˬ ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma leˬ leh tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, iˉ jaˇ-oˬ ve chaw awˬ pon tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ bon g'aw nyi chiˇ mvuh leh tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve lehˬ, iˉ jaˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shaˍ nawˬ daꞈ kehˬ tcuhˉ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaꞈ, uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaꞈ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha oˇ ve hk'a shuˍ, hpu taˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ co-e maˍ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peuˬ leh teˇ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ, ka naˉ 22 te leh 30 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ, ka naˉ 22 te leh 30 awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ nyi htaꞈ nawˬ hui mawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Choˬ kaꞈ nyi-oˬ, oˇ kaꞈ nyi-oˬ tehꞈ shu nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ k'ai. Yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ tiˉ peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma teˇ ceuˬ lo ba la leh, teˇ ceuˬ lo ba gaˬ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ yawˇ yaꞈ la ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, chaw chi teˇ co chiˇ baˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo htawˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve teˇ nyi hk'a gaˬ, yawˇ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ leh ka piˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ htoꞈ la leh chaw hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Lawˇtaˍ ve awˬ co-e htaˇ htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ chehˇ ve, mawˇ ti chehˇ leh yehˬ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ lehˬ Sawˉdonˍ venˇ hk'aw tawˆ k'ai ve teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ mvuhˇ yeˬ hk'a shuˍ ce la leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu tawˆ la ve teˇ nyi htaˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, po hpeˇ po laꞈ kaˬ lo teh taˍ ve awˬ hk'aw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ cawˬ g'awˇ leh, teˇ ceuˬ le hpehꞈ chehˇ yeˬ chehˇ tuˬ uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ htaˇ, ngaˬ hui anˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui na ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ha pa awˇ maˬ ponˬ k'ai leh ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh paw la ve, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, awˇ chi nyi hpeuꞈ maw taˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ taˆ k'oꞈ-e ve hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, chi ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka teꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui gu law taˍ peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma co ha G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'awꞈ huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ baˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve nawˬ ve awˬ ceˬ nawˬ ve tcuh yaˇ shaˍ lonˉ yaˇ leh yawˇ awˬ to leh, yawˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ lawn hto daꞈ leh henˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehˬ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ gu taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ piˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ na g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Yawˇ awˬ to, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve yaˇ duˬ, yawˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ chi aꞈ kuiˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te kuiˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve lawꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, baˬ k'awehꞈ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ tanˬ leh, ciˉ cawˬ ka ma ka awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, haˍ ve leh haiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ maˬ maˬ htaꞈ ca mawˬ taˉ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh hk'aˇ lawꞈ uiˍ la tuˬ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ pawˆ yawˇ hui g'a tawˆ la ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ ve hk'e, yehˬ hk'aw gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ma awˬ hk'aw lo chaw chi ma chiˇ nyi leh henˇ yuˬ g'a ve hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve, venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ve hk'e hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ pa taw, baˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw teˇ hkui teˇ yanˇ mvuhˇ ciˇ tuˬ g'a gaˬ la ve yaꞈ k'aw tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon te haˉ ca jehˇ ve htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw kaˬ lo kanˉ te la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ nu k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, yaꞈ nyi teˇ geh bon g'a lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ lo gaˬ leh a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, paˍ maˇ oˇ suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Laˇ hoˍ yaˇ hk'aˆ 11 hk'aˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve awˬ chawˇ te piˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw gu laˇ ve hk'e yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ tehꞈ dawˇ law leh te k'ai chehˇ htaˇ, paˍ maˇ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ maˇ k'oˆ, naˆ oˉ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ nu ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ biˇ laˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o, awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ ga peuˬ. Ngaˬ hui ve aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tuˬ sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ, haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve hk'e g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha cawˬ leh, te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ liˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ aꞈ te yaꞈ leh htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Yawˇ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo haˆ haˆ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ leh, teˇ g'aˇ le le chehˇ ha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ ve hk'e hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma yeˬ dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hpfuhˇ toˇ sheh toˇ chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve, bon cuˇ yiˍ hiˆ chehˇ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e taˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ to hu uiˍ piˇ g'a kaꞈ, nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo, yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha leh uiˍ la daꞈ la tuˬ lehˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e ceh tiˉ te maˇ g'a ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh tiˉ te maˇ g'a ve, G'uiˬsha ga laˇ htehˇ hpehꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ loˍ ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bvuhˆ venˇ leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ chehˇ ve, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehˇ te taˍ ve, te tcuh taˍ ve maˇ heˆ. K'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ shehˇ haˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hawˉ lo nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw te chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, Teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ hawˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve a shuˉ yaꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ teˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A cuˉ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Kaˇlaˇ hpu liꞈ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ pon yuˬ tawˆ leh taˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve shaiˍ hpaw ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pon a laˇ yuˬ tawˆ g'a ve hk'e, awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Ceˇ paˍ caˍ ma hu caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ naˬ beuˬ naˬ haiˬ htaꞈ ponˬ leh, ceˇ caˬ hu caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuˇ la maˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ goˇ teˇ pawˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'a shaw hpoˆ ve, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ awˬ pon g'a tiˇ g'a hk'a tuˬ ve teˇ hpaˍ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ kaꞈ, muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve laꞈ shaˉ maˇ te ve, yehˬ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, naˬ gu piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, shu ve yehˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ceˬ te leh kanˉ te chehˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te kuiˬ ca leh g'aˇ ga caˇ chehˇ ve tanˬ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ ve aˬ poˍ a pi, awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˇ te k'ai g'a tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh nawˬ chehˇ leh k'awꞈ caˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ceh tuˬ nehˬ suhˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leh ceh tuˬ nehˬ suhˉ ve kanˉ te chehˇ taˍ ve kanˉ g'aw shehˍ hpaˇ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi hk'awꞈ mvuhˇ goˇ teˇ pawˆ g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kanˉ g'aw pa awˬ hoˉ htaꞈ tanˬ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ goˇ teˇ pawˆ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve pa taw, yawˇ hui ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ teˇ hkoˇ ve meˍ iˉ seˍ k'awꞈ jehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a gaˬ peuˬ ve pa taw, awˬ hpawehˇ coˇ maˇ k'oˆ, myoˇ nehˬ maˇ k'oˆ, gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a leh huˉ yiˍ leh te k'ai chehˇ htaˇ, kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ga piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Maꞈ hpehꞈ ve shoꞈ shaꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, g'a kawˆ chehˇ ve, g'a hpaw toˇ chehˇ ve, g'a meuꞈ jehˇ chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ g'a chehˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi aꞈ kehˉ hk'a gaˬ la kaꞈ ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ leh, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ chaw teˇ g'aˇ g'a kuiˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi uˉ peunˍ k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ leh, maˇ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ k'awꞈ gaˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ hko maw htoˇ 15 hk'awꞈ biˇ ve, yaˇ paˍ caˬ hawˉ tiꞈ 13 hk'awꞈ htaꞈ laˬ tuˬ ve suhˍ nyi k'o biˇ la tuˬ ve, yaˇ paˍ caˬ bon veˆ shawˉ pawˍ k'o 10 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve leh, yaˇ miˇ haˍ niˍ shehˇ shawˉ pawˍ k'o 6 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve leh, a shaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ la peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ deˇ ve htawˇ, paw nyi paw haˉ k'awꞈ gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la chehˇ ve hk'e hk'a dehꞈ henˇ shiˍ la puiˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o mehˆ shiˍ nyi henˇ ve naˍ paw na henˇ ve awˬ to jawˬ shawˉ henˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ taˍ peuˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'ai ve laˬ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e te piˇ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ hui g'a tuˬ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˍ piˇ chehˇ ve awˬ bon kaꞈ yawˇ hui g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te piˇ chehˇ ve awˬ bon kaꞈ yawˇ hui g'a ve hk'e leuˉ leh G'uiˬsha ga piˇ te piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ la ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le teˇ haˉ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ hu uiˍ piˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Paw nyi paw haˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ k'awꞈ caˇ leh loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zuh htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ ca shawˉ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o g'a G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve awˬ to teˇ hkoˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh, liꞈ hpyaˇ gaˇ shehˉ hpehꞈ ve yaꞈ nyi k'awꞈ chehˇ ha leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a taˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la g'a tuˬ, yawˇ ve awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ, yawˇ htaꞈ keu piˇ ve naˆ tsuhˇ naˇ yaw-e pa taw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve law k'o, awˬ hkehˉ la tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a kaˬ htaˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ hk'a leh nyi piˇ haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a naˍ htaꞈ caˇ mawˬ leh, a naˍ htaꞈ awˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ yehˇ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ htaˇ nawˬ ve yaˇ paˍ ca shawˉ geh G'uiˬsha chehˇ leh, yawˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ g'a taˆ chehˇ ve kaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ la chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ lawˬ gaˇ hkawˉ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ kaˇ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ biˇ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, online hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw mawˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 204 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204, Yeˍsuˆ ponˬ ngaˬ g'uˇ suhˍ yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ pui hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a veuˬ. Yeˍsuˆ ponˬ ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, venˇ iˉ peuˬ teˇ iˉ k'ai chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ daꞈ laˇ kehˉ laˇ piˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ g'a cawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui ve kuˬ k'ai kuiˬ lawˬ, ngaˬ maˇ k'ai taˍ maˇ chehˇ tehꞈ yoˬ. Shu awˬ hk'e ve hk'aw chehˇ gaˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'aw tiˉ maˇ chehˇ gaˇ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ g'a cawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Hkriꞈ ve mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ teˇ kaꞈ, yawˇ a ve mawˬ tuˬ taˇ k'ai gaˇ. Mvuhˇ naw k'o ngaˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ, shehˍ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ tcuh taˍ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ g'a cawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ yaˇ lehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ saˍ laꞈ lonˉ ve laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha hk'a piˇ laˇ leh yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh gaˬ la ve, ca hiˇ suhˍ la ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, leuˉ leh kaꞈ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ceuˇ caˬ committee teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ yanˇ hk'a piˇ laˇ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'a piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ, ceuˇ caˬ yaˇ maˇ k'oˆ leh ceuˇ caˬ committee ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ aꞈ taˍ leh bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ k'ai leh awˬ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve laˇ maˇ heˆ leh bon kanˉ suhˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw k'ai gaˬ htaˇ le, teˇ hpaˍ law k'o saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpawˇ k'o saˍ laꞈ awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ tiˉ k'oˆ ve le. G'uiˬsha bon aꞈ le taˍ uiˍ laˇ ve yawˆ yaˍ laˇ ve awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o ngaˬ awˬ to saˍ laꞈ lonˉ ve aˉ yanˇ maˇ yuˬ sheˍ ve yoˬ le. Bon kanˉ te laˬ ve 27 hk'awꞈ, 28 hk'awꞈ awˬ hk'aw loꞈ e yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ law k'o, g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ hehˉ teˇ hpaˍ lehˬ le. Oˇ htaˇ 1997 hk'awꞈ, laˇ laꞈ co paˉ awˬ ngaˬ hui geh g'oˬ sheˍ awˬ chehˇ htaˇ, teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw hk'a caweh haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ le. Awˬ miˇ ma cawˬ ve ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ maˆ gaˇ k'o maˆ le, maꞈ tehˬ te gaˇ k'o te, naˆ tsuhˇ kaoˇ caˇ toˇ ve, taˇ kaˍ te toˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te chehˇ ve awˬ hk'aw aˉ lawꞈ lawꞈ e te leh, G'uiˬsha peˬ pa laˇ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ 1998 hk'awꞈ gaˬ leh, ngaˬ miˇ ma shiˍ leh ngaˬ yaˇ shiˍ ve leh Liꞈ hpu cawˇ yawˬ k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ caꞈ leh le, teˇ ceuˬ le le ve aꞈ tehˬ a taˇ leh, G'uiˬsha ve bon aꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw, oˇ teˇ nyi taˍ ve laˇ leh yaꞈ nyi gaˬ la ve awˬ hk'aw, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ leh awˬ leuˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ aꞈ caˉ daꞈ leh, hk'e te coˇ caˇ leh ho te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to law k'o ceuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ te jaw le. Yaꞈ hk'aˇ nehˬ hpawˇ suh laˇ htaiˇ liˇ mawˬ hk'aw suh ngaˬ hui le committee teˇ g'uiˬ caw te leh awˬ hk'aw leh, laiˉ ceuˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw ceuˇ caˬ awˬ hk'aw suh maˇ k'oˆ, kanˉ chi teˇ g'aꞈ hk'e te ho te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui geh awˬ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh nawˬ hui nehˬ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hkeꞈ teˇ nyiˇ shehˆ te leh suhˍ hk'a gaˬ cawˬ ve htaiˇ liˇ awˬ moˍ lonˉ chi a. Hk'e k'o ngaˬ hui geh awˬ chi a, chaw mawˇ chaw kehˉ awˬ co e htaˇ kaꞈ chi guˬ shiˍ hk'aˆ a loˍ hk'aˆ k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ a, hkeꞈ teˇ awˬ moˍ k'oˆ leh teh a laˇ ve ngaˬ bon kanˉ taˍ te la kaꞈ. Hk'e k'o hkeꞈ teˇ awˬ hk'aw suh kanˉ g'a g'a ho te, hkeꞈ teˇ awˬ hk'aw Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ehˉ cawˬ le. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw g'a ga piˇ leh Liꞈ hpu g'a ga maˍ piˇ leh, chi hk'e te laˬ chehˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o leuˉ leh, chi teˇ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw le, teˇ nyiˇ hk'awꞈ maˇ heˆ, 1 hk'awꞈ k'o 6 hk'awꞈ 7 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Baˬ kawehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve yaꞈ shu htaˇ saˍ laꞈ awˬ ha maˍ laˇ-oˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'aw peu ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aˆ yehˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Baˬ kawehˬ hk'aˆ k'oˆ ve aꞈ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw le กรรมการ awˬ hk'aw te leh saˍ laꞈ geh awˬ coˇ caˇ leh g'a ga piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui jehˬ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ kaꞈ committee teˇ g'uiˬ kaꞈ le mehˆ shiˍ hpaw tuˬ ve aꞈ kanˉ ca toˇ henˇ leh awˬ chawˇ te daꞈ ve meuˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui aꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le htaiˇ chaw geh k'o ngaˬ hui k'ai jaw, shu chaw geh awˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yehˇ g'a ve aꞈ k'oˆ law k'o, i aꞈ k'oˆ daꞈ ve. Chi pa taw leh le meuˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'awꞈ zuhꞈ awˬ moˍ lonˉ dawˇ cheˆ leh a, nawˬ hui committee kanˉ henˇ law k'o awˬ viˉ awˬ nyi nawˉ hpaˇ ceuˇ caˬ awˬ k'ai neˬ meuˇ ceˇ tuˬ hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui nawˉ hpaˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve laiˉ g'aˇ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve bon tcuhˆ peuˬ kaꞈ chaw laˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh a, awˬ viˉ lonˉ hk'e le te taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh a htaiˇ miˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e te henˇ yuˬ chehˇ ve. Hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ hkui k'o law k'o le, yawˇ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ te ve awˬ hk'aw laiˉ hk'oˆ awˬ bon maˍ keu ve laiˉ ceuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve Laˇ huˍ yaˇ nawˬ hui aꞈ maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ ve le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˇ yaw laˇ gaˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ dawˇ cheˆ leh k'oˆ ve chaw kaˬ lo k'ai hk'e k'o chaw kaˬ lo kanˉ ca henˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ laiˉ hk'oˆ awˬ bon maˍ keu chehˇ ve, bon maˍ ve yawˇ ve laꞈ shawˍ yoˬ le. Tawˇ yaw ve awˬ g'aˇ g'a na sha. Hk'e k'o chaw kaˬ lo bon ca maˍ la k'oˆ laˇ ve chi awˬ dawˇ haˍ ve yoˬ hk'e chaweh. A moˍ daꞈ daꞈ ve bon hkawˇ teˇ kaˇ jaw a ve leh ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ, awˬ kaˍ nu ve laꞈ shawˍ maˇ cawˬ leh hk'a leh maˍ maˇ g'a law k'o, shu awˬ pon awˬ bon maˇ g'a la naˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ lonˉ aꞈ ngaˬ caˉ daꞈ piˇ leh le ngaˬ hui baˬ kawehˬ ceuˇ caˬ chaw kaˬ lo laˬ k'oˆ law mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ laˬ awˬ lawn k'o ha lehˬ ha k'a hk'aˬ htaˆ kaꞈ laꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, yehˬ miˉ hpaw ve yoˬ k'oˆ leh, laˬ awˬ lawn k'o awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ daꞈ laˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ teˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi ve, awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hawˬ ve awˬ hk'aw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ni naˍ dawˇ ve le. Hk'e k'o nyi k'ai nyi laˬ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a ve hk'a caweh maˇ leh a, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ mvuhˇ yoˬ kaꞈ teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ yoˬ le. Laˇ huˍ hkawˇ law k'o, naˍ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e le te leh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw caˉ daꞈ leh, ha k'aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ law k'o, dawˇ nyi tuˬ kaꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha heˆ laˇ nawˬ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ yaꞈ nyi tawˆ la chehˇ a ve. Ponˬ laˬ ve 2019 hk'awꞈ taˍ ve laˇ ve chi Covid tawˆ la ve a, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kawˆ ve maˇ cawˬ le a laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ mawˬ daꞈ laˇ k'o kawˆ ve, yaˇ mawˬ gaˇ ve ceˇ awˬ pa e mawˇ ngaˬ hui chaw k'o kuˉ hteꞈ awˬ suhˍ kaˇ te caˇ chehˇ ve, shu บริษัท teˇ hui company teˇ hui hoˆ a laˇ leh shu g'aꞈ k'oˍ a laˇ ve, g'aꞈ k'oˍ a laˇ k'o hk'aˆ hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ la, yaˇ kaꞈ cawˇ hk'e hk'aˆ jaˇ a, aˉ po k'o te leh hpehˇ a ve. Awˬ pa e kaꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e ve aꞈ, g'aˇ va kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a, awˬ bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a te leh, G'uiˬsha gaˆ ca laˇ ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ. G'uiˬsha k'awꞈ ca leh awˬ hk'a leh k'awꞈ ca maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te a laˇ pa taw, online hk'oˆ awˬ suhˍ bon maˍ ve laiˉ ceuˬ tawˆ la ve le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ maw maw shaˍ leuˉ leh le, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ve laiˉ ceuˬ ve hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ lawn aꞈ k'awꞈ nyi law k'o, maˇ miˇ awˬ kaꞈ teˇ maˬ le. Teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ shuˍ shaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ shuˍ shaꞈ laˇ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Peuˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ law k'o, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te leh awˬ mvuhˇmiˬ laˬ jaˇ e leh, ngaˬ chaw hkawˇ nawˇ la kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ le. Chi haiˬ ve awˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve chi hk'e na daꞈ k'ai ve le. Chi haiˬ ve k'awˇ ji mvuhˇ chaw naˆ k'oˆ awˬ ha cawˬ kawꞈ shaˍ mawˇ shiˍ ngaˬ hui maˍ yoˬ. K'ai leh mvuhˇ yaˇ ca ga piˇ te k'awꞈ la maˇ gaˬ, shehˆ haˉ g'a haˉ daˇ ve mawˇ, naˍ kuˉ g'uiˬ chaw paˉ tawˆ la maˇ gaˬ ve le. Hk'e te leh, hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'e te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ caˍ faˆ tawˆ ve ceˇ k'oˆ leh, caˍ ceh maˇ heˆ, faˆ peh jaˇ e leh, laiˉ ceuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh le, awˬ suhˍ awˬ nu g'a ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, sho ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ gaˬ la chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e gaˬ laˇ law k'o, awˬ heˆ chi hk'e ve tawˆ la tuˬ k'oˆ ve chi, kaˇ awˬ kaˇ jaˇ e leh ngaˬ hui chi a yiˇ maˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve chi beuꞈ gaˬ leh, awˬ daꞈ nawꞈ e ve le. Nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e ceh k'oˆ chehˇ mawꞈ, hk'e ceh k'oˆ chehˇ mawꞈ dawˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a yiˇ maˇ te leh, zuhˬ ve hpehˇ baˬ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a caweh maˇ ve yoˬ. Shaˍ leuˉ leh chi hk'e le ve lawˇ online le, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ chi online social hpawˇ sha jaˇ ngai jaˇ ve awˬ yanˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ gawˬ chehˇ a law k'o kaꞈ a ma maˇ nyi ve naˍ maˇ suhˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ k'o maˇ na gaˇ-o ve teˇ hkeh kaꞈ zuhˬ meuˇ a leh 10 miˬ liꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, nyi ma chi hk'e te pa k'ai leh miˬguiˬ kaꞈ chi hk'e te pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Liꞈ hpu hk'aw shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ shu htaˇ shaˍ lonˉ g'aw k'ai ve aꞈ caˉ daꞈ leh le. Ngaˬ Liꞈ hpu taw chi ve aꞈ dawˇ mawˬ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh taˆ e puiˉ law k'o, ngaˬ chi ve awˬ lawn aꞈ yuˬ leh ngeh chaweh awˬ yanˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ hk'e dawˇ ve yoˬ. Coˇ kaˬ lo a ciˉ nyi a nyi le. Luˉkaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh le, ngaˬ hui nyi puiˉ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw le suhˆ chi bawˆ maˇ g'a law coˇ ve oˇ ve leh le, TV cawˬ oˇ ve leh. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi puiˉ law k'o hk'aw leh, Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 17 awˬ hk'aw, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh laˬ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh laˬ leh awˬ hk'aw leh le, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e laˇ maˇ heˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve laˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ le k'oˆ leh ca na la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ chi ve nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yonˍ ve aꞈ caˉ daꞈ ve, co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve, co ha ve mehˆ shiˍ aꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ve aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ a ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e maˇ heˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ, oˇ kaˬ lo awˬ heˆ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ hui taˇ ca g'aꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ a ve le teˇ hk'aˇ. Hk'e k'o hk'aw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw laiˉ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ, maꞈ lonˉ keuˆ tuˬ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ mawˬ chehˇ a ve yoˬ le. Maꞈ yehˉ ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, maꞈ lonˉ kaꞈ keuˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ cawˬ chehˇ a laiˉ ceuˬ. Hk'e k'o hk'aw leh, oˇ kaˬ lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve nyiˇ lawˇ cawˬ, choˬ kaˬ lo kaˉ naˉ ehˉ le, 26 te leh 29 awˬ hk'aw, teˇ maˬ law k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e gaˬ la paˇ neˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ awˬ co-e hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Noˉaꞈ awˬ co-e hk'aˬ hk'e hpehꞈ mawˬ le le. G'uiˬsha hkawˇ a yiˇ maˇ te, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na le, yawˇ hui heuˆ daꞈ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve ceˇ caˇ ve dawˬ ve k'oˆ leh, yehˬ te ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu hk'aw hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ teˇ nyi tehꞈ tehꞈ Noˉaꞈ awˬ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ mehˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a leuˉ a taˇ k'o, hk'e k'o nyiˇ taw teˇ taw law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh nyi tcuh gaˇ ve chi teˇ hk'aˇ kaˉ naˉ 28 maˬ awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e htaꞈ htawˇ oˇ hk'e le, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e hk'aw, Hk'e k'o Lawˇtaˍ ve awˬ co-e chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ chehˇ ve, mawˇ ti chehˇ ve leh yehˬ te chehˇ ve yoˬ. A ma te mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ yehˬ te ve awˬ, venˇbaˆ maˇ heˆ ve awˬ le. A ma ve k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'o, a ma teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ lehˬ, Sawˉdonˍ venˇ hk'aw lo tawˆ k'ai ve teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ leh maꞈ suhˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ ce yaꞈ la leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a. Chi ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh le, ngaˬ Sawˉdonˍ venˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi ca g'aꞈ nyi a nyi ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi teˇ hk'aˇ awˬ nyi a nyi. Sawˉdonˍ venˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ tehˬ law k'o hk'awꞈ nawˉ shu awˬ meh teˇ maˬ meh piˇ a ve, Sawˉdonˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te meh piˇ a ve le Sawˉdonˍ venˇ a. A ma k'oˆ gaˇ ve le, Sawˉdonˍ venˇ k'oˆ ve awˬ pehꞈ ve tzuhˆ ve venˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ meh hk'e te pa meh k'ai ve leh le, aˬ htoꞈ ma te law k'o oˇ hk'e nawˬ hui laˇ oˬ hk'e le ve naˉ, taˇ hkui paw k'o caˬ hkui na hkui meh ve hk'e le, mvuhˇ shawˉ paw k'o caˬ shawˉ na shawˉ k'o le. Hk'e te leh, a ciˉ hiˍ puiˉ k'o ehˍ hk'ehˍ teˇ meh k'ai ve oˇ hk'e le ve le. Hk'e te leh chi hk'e te meh piˇ ve law, Sawˉdonˍ venˇ chi a. Sawˉdonˍ venˇ chi hk'aˬ kaˬ lo cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui cawˬ paˉ hpawˇ miˬguiˬ ha te a ve a ciˉ nyi a nyi le. Choˬ kaˬ lo chi awˬ hk'aw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve venˇ teˇ venˇ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ ve chi, choˬ kaˬ lo mawˬ le. Ngaˬ hui mawˬ hk'e k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve cawˬ. Cawˬ laˇ hoꞈ ve te leh pehˬ k'awꞈ lawˬ hpawˇ bvuhꞈ le. Hk'e k'o cawˬ awˬ na hpawˇ k'o Yawˇdanˍ g'uiˬ naˉ. Hk'e te leh chaw hpawˇ k'o nawˬ nyi a nyi Mawˇbaˆ leh awˬ hk'aw leh Aˍmawˇriˆ chaw ceuˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Hk'e k'o Sawˉdonˍ venˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ kaˬ lo hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma miˬ tawˍ kuiˬ lo hk'e k'oˆ a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw nyi puiˉ law k'o, Lawˇtaˍ yawˇ chiˇ nyi a leh, oˇ Sawˉdonˍ venˇ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ ve, mvuhˇ naw ve iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'aw leh oˇ kaˬ lo shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'aw leh, Sawˉdonˍ venˇ chi awˬ hk'aw leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hawˉ teˇ caˇ, awˬ hawˉ teˇ caˇ yoˬ law k'o hk'aw leh suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve cawˬ kaꞈ cawˬ a ve. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ loꞈ e leh tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Loꞈ e leh tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ ve venˇ chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le k'oˆ k'o, aˉ lehꞈ mehˬ jaˇ leh hk'aˇ jaˇ leh chaw loꞈ e kaꞈ maˇ tuˬ loꞈ e puiˉ ve k'oˆ a ve, mvuhˇ ba laˇ tsuhˇ g'uiˬ cawˬ ve a le. Hk'e k'o a ma te hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaˍ leh hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hiˉ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ chi teˇ hkui le, awˬ hiˉ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ, miˬ hiˆ caˆ teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ma chi Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hk'aˇ suh te leh mvuhˇ awˬ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ e a ve. Miˬ hiˆ caˆ oˇ ve teˇ maˬ miˬ hiˆ jaˇ jaˇ ve ceˇ peuˬ laˬ ve awˬ hiˉ hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, miˬ hiˆ a laˇ ve pa taw iˉ kaˆ chi tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma oˇ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ chi suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi hpehꞈ tawˆ la ve tehꞈ hk'e k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ chi ve awˬ lawn te leh hk'a cuˇ cuˇ ca g'aꞈ nyi a nyi ve yoˬ. A ma teˇ hkui ngaˬ hui nyi a k'o shaˍ le. Chi ve Mawˇbaˆ leh awˬ hk'aw leh Aˍmawˇriˆ chaw k'oˆ ve chi, a ma teˇ hkui Lawˇtaˍ awˬ yaˇ miˇ awˬ pa geh zuhꞈ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, Lawˇtaˍ yaˇ miˇ aꞈ teˇ geh chehˇ a leh cawˬ la ve yaˇ. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh yaˇ paw la ve teˇ htaˇ Mawˇbaˆ chaw tehꞈ meh piˇ ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nyi ma teˇ g'aˇ kaꞈ, eˇ hko ngaˬ pa nawˬ hui ma awˬ pa tzuhˬ tawˇ bvuhˆ a leh, yaˇ awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ maˇ g'a mehˬ tuˬ ve te a k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ Aˍmawˇriˆ chaw tawˆ la ve. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn le. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ mehˍ awˬ hawˉ hpawˇ teˇ taw ve awˬ lawn. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo chiˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, Sawˉdonˍ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, hk'aˬ kaˬ lo le tehꞈ k'oˆ k'o, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma le Yuˇdaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ lo oˇ ve awˬ mehˍ hpawˇ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ paˇ awˬ dawꞈ jaˇ ve, chi ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, a ciˉ nyi tcuh gaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Nawˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ dawˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui a yiˇ te leh g'aꞈ nyi puiˉ law k'o, Sawˉdonˍ venˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, meuˇ hpiˇ laꞈ ve BBC 2002 hk'awꞈ htaˇ, sha taˇ teˇ maˬ hpehˇ tawˆ la ve le. BBC sha taˇ teˇ maˬ hpehˇ tawˆ la ve 2002 hk'awꞈ htaˇ, peuˬ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ naˉ le. Hk'e te a leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve BBC kaꞈ hk'a leh cawˬ nyi leh TV aꞈ hk'a leh tawˆ tcuh ve teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ hui k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ yanˇ 15 hk'awꞈ yehˇ leh, saˍ laꞈ lonˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le university chi hk'e le ve le, tehˆ kaꞈ doˬ chi hk'e le ve saˍ laꞈ lonˉ naˉ, นักวิทยาศาสตร์ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'uiˬ yawˇ hui laiˉ chi g'aˇ te leh awˬ yanˇ 15 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw chaˍ leh, Sawˉdonˍ venˇ aꞈ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Chi ve ngaˬ hui TV awˬ hk'aw tawˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ k'o maˇ maw heꞈ a suhˉ htaˇ kaꞈ, a nyi hk'awꞈ paˇ le. Oˇ ve YTV k'oˆ ve oˇ ve ช่อง oˇ ve teˇ maˬ le, oˇ teˇ laiˉ aꞈ naˉ, tawˆ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Shaˍ lonˉ dawˬ taˍ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ huˉ te leh awˬ hk'aw leh, hk'a leh chaˬ nyi ve awˬ hk'aw Sawˉdonˍ venˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ laˬ taˍ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ hui 222 hk'awꞈ htaˇ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ yanˇ 3600 hk'awꞈ hk'e gaˬ awˬ lawn ceˇ Sawˉdonˍ venˇ cawˬ aˉ ve, 3600 hk'awꞈ. Sawˉdonˍ venˇ chi awˬ hk'aw leh chaw aˬ laˬ hk'e 8000 g'aˇ hk'e chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui chaˬ nyi ve chi 15 hk'awꞈ yehˇ leh chaˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui Sawˉdonˍ venˇ oˇ ve aꞈ, chi ve suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ awˬ miˬguiˬ hk'aw duˇ loꞈ e leh aˬ laˬ hk'e peˍ taˍ law k'o le, ngaˇ peˍ hk'e duˇ loꞈ e leh yawˇ hui chaˬ ve ceˇ k'oˆ ma laiˉ ceuˬ. Duˇ tawˆ la ve haˉ pui teˇ g'uiˬ chi aˉ lehꞈ mehˬ jaˇ leh aˉ lehꞈ hk'aˇ jaˇ leh aˬ miˍ hteꞈ tuˉ a kaꞈ toꞈ ve k'o, chi ve chi anˇ tuˬ maˇ cawˬ law ca nyi a k'o Lawˇtaˍ miˇ ma aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Hk'e k'o hk'a leh yawˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw 8000 g'aˇ ve chaw Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leuˉ a ve k'o, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ aꞈ, Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a kaꞈ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai a heˆ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi a leh aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve k'o, hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'uiˬ chaˬ nyi leh hk'e k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ kuiˉ htaˇ kaˇ laˇ leh jaˍ paˍ bawˆ daꞈ htaˇ le, aˉ nyi kaꞈ coˇ taˆ leh jaˍ paˍ laˬ ve awˬ lawn htaiˇ chaw laˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ mawˬ paˍ vaiˉ awˬ le kaˇ laˇ yehˬ te aˉ kuiˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ moˍ k'oˆ ve chaw, aˬ miˍ chiˆ ve chi awˬ hk'aw leh degree oˇ ve 2500 te leh 3000 hk'a gaˬ chiˆ jaˇ ve aˬ miˍ maꞈ shiˉ law ceˇ. Sawˉdonˍ venˇ aꞈ toꞈ baˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ Hiroshima mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, venˇ awˬ hk'aw, Rithaboi k'oˆ ve aˬ miˍ suhˍ lonˉ oˇ ve teˇ shiˍ aꞈ kehˉ 1000 pfuhˇ hk'e awˬ g'aˇ uiˍ ve law ceˇ. Maꞈ shiˉ aˬ miˍ maꞈ shiˉ ce yaꞈ la ve oˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ leuˉ ve kuiˬ ve toꞈ baˬ ve. Chi pa taw leh oˇ ve yaꞈ la ve aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, maꞈ shiˉ oˇ ve ce yaꞈ la ve, aˬ miˍ oˇ ve ce yaꞈ la ve chaw, gehˬ jaˇ vaiˇ jaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ naˍ liꞈ ve awˬ hk'aw 37,903 maiˇ maˇ heˆ k'o laꞈ awˬ laˆ le, oˇ hk'e ce co gehˬ ve aˬ miˍ ce la ve ceˇ k'oˆ ma le. 37,000 hpaˆ vaiˇ ve gehˬ ve aˬ miˍ oˇ ve ce la leh, oˇ kaˬ lo ce la laˇ ve pa taw, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve aꞈ ce yaꞈ e pa taw, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ gawˬ ve law le. Gawˬ ve awˬ shaˉ leh haw ve awˬ shaˉ paw daꞈ a laˇ k'o mvuhˇ haw lonˉ hpehꞈ la ve a laˇ le. Chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ guˇ yaˇ k'o mvuhˇ haw teˇ tawˆ la ve law mvuhˇ yeˬ la te k'o, hk'e k'o oˇ kaˬ lo awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, gawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hpehꞈ la leh awˬ hk'e leh, aˉ lehꞈ g'uiˬ oˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve chaw poˆ tawˆ a laˇ ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo hk'a cawˬ ve haˉ pui jeꞈ maˇ k'oˆ, oˇ ve miˬguiˬ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, haˉ pui suhˍ teˇ g'uiˬ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ g'uiˬ chaw aˉ lehꞈ deˇ deˇ hpehꞈ leh, aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ sha jaˇ ve ceˇ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, gawˬ kaꞈ gawˬ jaˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw ceh teˇ hpehꞈ tawˆ la leh, aˬ miˍ chiˆ jaˇ ve degree 2500 te leh 3000 degree chi hk'e caw caw ve chiˆ ve le. Laˬ laˇ ve pa taw leh teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ leuˉ g'a oˇ ve ceˇ Sawˉdonˍ venˇ chi. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi kaꞈ luˬ k'ai leh le, oˇ ve miˬguiˬ oˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ luˬ k'ai leh Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi k'o awˬ hk'aw leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ k'aw ji awˬ ca chehˇ a ve naˍ, awˬ uˉ hpawˇ chehˇ a ve naˍ, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'uiˬ. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ hui k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve ceˇ, miˬguiˬ aꞈ duˇ leh laiˉ ceuˬ chaˍ nyi leh, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ oˇ ve awˬ hk'aw ve jeꞈ oˇ teˇ g'uiˬ yuˬ laˬ leh chaˍ nyi ve chaw, ponˬ laˬ ve 3600 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ hpehꞈ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ, muiˬ caˇ maˇ caˇ maˇ g'a leh teꞈ chehˇ kaꞈ ti caˇ maˇ g'a ve miˬguiˬ hpehꞈ ve ceˇ teˇ hk'aˇ. Chi pa taw leh yoˬ le, yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, Lawˇtaˍ miˇ ma aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, gawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ heuˆ a laˇ ve teˇ htaˇ, aˉ lehꞈ g'uiˬ tawˆ la ve oˇ, aˬ miˍ oˇ ve aˬ miˍ maꞈ shiˉ oˇ ve ce yaꞈ e ve le. Heuˆ la laˇ ve teˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ awˬ hkaw hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, aˉ lehꞈ awˬ hkaw le. Aˉ lehꞈ hkaw hpehꞈ a ve oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, aˬ miˍ hehnˇ jaˇ ve oˇ ve laˬ ve pa taw, hk'a leuˉ a ve, hk'a cawˬ a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ miˇ ma oˇ teˇ hk'aˇ awˬ maˇ toꞈ ve chi, leuˉ a taˇ leh aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ ca hpehꞈ ve chi, hehnˇ jaˇ ve aˬ miˍ shaˉ oˇ ve teˇ hk'aˇ awˬ maˇ gaˬ la ve naˍ maˇ shuˍ ve. Hk'e k'o g'aꞈ chaˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ yawˇ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, Dead Sea k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh aˉ lehꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ k'oˆ ve le shu. Aˉ lehꞈ hk'aˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ti. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh Sawˉdonˍ venˇ yaˇ ve awˬ lawn aꞈ teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve le. Teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yaꞈ shu htaˇ, BBC hk'a lehꞈ te leh awˬ nawˬ YouTube awˬ hk'aw ca nyi nyi le, Google awˬ hk'aw suhˍ maˇ k'oˆ naˉ, BBC awˬ lawn Shawˉ Doˍ viˉ awˬ lawn k'oˆ piˇ tawˆ la ve g'aˇ hteꞈ, ngaˬ oˇ ve htaꞈ ca g'aꞈ nyi nyi ve le. Ca nyi leh saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ, ngaˬ hui hk'e le ve awˬ leh meuˇ awˬ co-e awˬ hk'aw shaˍ teꞈ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ. Shawˉ Doˍ venˇ yaˇ ve venˇbaˆ k'oˆ law k'o hk'a leh ngaˬ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a suhˍ chehˇ-aw. Ngaˬ Liꞈ hpu htaꞈ hk'e cawˬ cawˬ maˇ nyi-o. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'e te k'oˆ k'ai le. Shawˉ Doˍ venˇ yaˇ, Shawˉ Doˍ venˇ chi awˬ hk'a leh nyi puiˉ law k'o, Aˍbraˍhanˍ leh Lawˇtaˍ yawˇ hui awˬ ceˬ paˍ maˇ leh ceˇ maˇ laˇ ve pa taw leh, teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ-o law mehˍ g'a pehˬ daꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh, Lawˇtaˍ leuˆ yuˬ-a ve venˇ yoˬ le. Yawˇdaꞈ g'uiˬ ma awˬ mehˍ hpawˇ ve nyi-a k'o daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ leh, yawˇ ve ceˇ teˇ hpaˍ hu k'ai puiˉ law k'o kaꞈ, hpehꞈ sha tuˬ ve tehꞈ dawˇ-a ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw yaˇ dawˇ ve teˇ k'o daꞈ-a dawˇ ve, hkuiˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve venˇ dawˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ le hpehꞈ sha la ve mvuhˇmiˬ venˇ oˇ ve awˬ hk'aw, haiˬ ve venˇbaˆ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ ma, G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve tehꞈ, yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh chi hk'e te ve k'oˆ ma le. Shawˉ Doˍ venˇ chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ kaꞈ shu aꞈ maˇ shuˍ shuˍ te leh teh-a leh yehˇ ve yawˇ hui, chaw aꞈ tiˇ pehˍ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve laiˉ ceuˬ ve a hkaw-anˬ chi hk'e le ve chi, Shawˉ Doˍ venˇ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh chi ve awˬ laꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Lawˇtaˍ chi oˇ kaˬ lo ca chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw, Shawˉ Doˍ venˇ htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ-aw le. 50 g'aˇ daꞈ ve chaw cawˬ puiˉ law k'o, venˇ chi htaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ k'oˆ ve G'uiˬsha geh awˬ yawˇ bon lawˬ leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Aˍbraˍhanˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, 10 g'aˇ cawˬ puiˉ law k'o, Liꞈ hpu chi awˬ oˇ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chi hk'e k'oˆ a laˇ puiˉ law k'o, a yiˇ hk'a lehꞈ te leh awˬ haiˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve. Shawˉ Doˍ venˇ k'oˆ ve chaw hiˉ hiˉ g'aˇ hpaˆ hk'e chehˇ a ve chi, daꞈ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw 10 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te pa taw leh G'uiˬsha aˬ miˍ maꞈ shiˉ yaꞈ la leh awˬ hk'aw leh toꞈ baˬ tcuh ve venˇ, 10 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve law ve, Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a ceh law ve le. Lawˇtaˍ chi Aˍbraˍhanˍ geh g'a laˇ ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ leh naˉ, awˬ leh meuˇ Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a ceh kaꞈ k'awꞈ ponˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leh shehˆ g'aˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o Lawˇtaˍ chi awˬ yaˇ miˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shu liꞈ laiˉ kaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw, nyiˇ g'aˇ chi awˬ yehˬ k'a taˍ k'ai-oˬ ve ce Shawˉ Doˍ venˇ yaˇ heuˆ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh chehˇ a ve nyiˇ g'aˇ chi awˬ ka tiꞈ te a leh heuˆ tuˬ te a ve awˬ maˇ paˍ. Oˇ ve kaꞈ Shawˉ Doˍ venˇ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ shu le. Hk'e k'o hk'a leh G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh oˇ teˇ haˉ Lawˇtaˍ geh awˬ Shawˉ Doˍ venˇ awˬ hk'aw laˬ htaˇ Lawˇtaˍ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ-aw le. Shawˉ Doˍ venˇ yaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Lawˇtaˍ aˉ hk'aw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, yehˬ jaˇ yehˬ ji hk'a biˇ ca hoˆ la leh, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ nehˬ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ haˉ chaw te a k'oˆ leh ca hoˆ yuˬ la ve k'oˆ ma. Haˉ chaw k'awꞈ te a k'oˆ ve nawˬ dawˇ a nyi mehˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ geh haˉ chaw te a k'oˆ ve, na sha ve tawˇ ceh haˉ chaw te ve awˬ hteˇ k'oˆ law k'o te a k'oˆ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ haiˬ leh hk'aˬ hk'e cawˇ chaꞈ chiˆ ve leh, hawˉ hk'aˆ paˍ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ hk'e te leh awˬ chawˇ te tuˬ ve leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ te hehˉ le dawˇ a nyi kaꞈ le. Hk'e k'o chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˇ heꞈ chi a, G'uiˬsha hpanˍ ve hk'e hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ-o ve. Ngaˬ teˇ geh liꞈ henˇ ve ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Aˬ laˬ hk'e 10 hk'awꞈ hpaˆ 20 hk'awꞈ hk'awꞈ hehˉ yawˇ maˇ mawˬ k'oˆ ve, kanˉ te caˇ ve k'oˆ leh shu mvuhˇ miˬ awˬ k'ai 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 leh awˬ leh meuˇ awˬ miˇ ma heuˆ hk'awꞈ e laˇ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ shiˍ laˬ ve awˬ miˇ ma suhˍ k'awꞈ la ve yawˇ aˉ hk'awꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ shiˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ hkehˉ maˇ caˇ. Hk'e te leh awˬ miˇ ma oˇ ve htaꞈ shiˍ laˇ leh bon yehˬ awˬ laˬ ve te ve awˬ hkui mvuh lonˉ kaꞈ pfuhˍ k'oˆ ve, k'aˉ k'oꞈ lo kaꞈ choꞈ te leh, tawˇ yaw laˇ kaꞈ awˬ hkawˇ lonˉ kaꞈ dawˬ e te leh, yawˇ awˬ miˇ ma hk'e k'o awˬ hkawˇ kaꞈ le. Baˬ kuiˬ oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve kaꞈ chiˇ ehˍ k'ai ve le, bon yehˬ awˬ shiˍ laˬ ve mehˍ. Ngaˬ teˇ geh liꞈ henˇ ve oˇ ve hpaˇ awˬ miˇ ma heuˆ laˇ ve k'oˆ leh, poˬ hto hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ heuˆ e laˇ law k'oˆ ve, hkui mvuh kaꞈ pfuhˍ e te leh, maˇ maˇ hpehꞈ daꞈ law hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'e le law k'o le, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ kaꞈ, heuˆ daꞈ ve laꞈ maꞈ hk'a lehꞈ hto piˇ k'oˆ leh mvuhˇ miˬ awˬ liˇ tawˆ la ve mehˍ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'e te leh mvuhˇ miˬ awˬ liˇ chi hk'e te tawˆ la laˇ puiˉ law k'o, hpaˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ g'a na yuˬ leh g'a te-a k'oˆ gaˇ ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la chehˇ-oˬ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te leh saˍ laꞈ lonˉ te-a leh, ceuˇ caˬ yaˇ hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ-a k'oˆ leh, laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ piˇ k'o saˍ laꞈ htawnˍ hk'aw hpeh keu tuˬ ve awˬ hk'aˇ gaˬ la ve. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tuˬ hk'a lehꞈ ci ka chehˇ-aw, teˇ geh awˬ chawˇ ca te-a kaꞈ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ, iˉ kaˆ maˇ tuˬ kaꞈ bon yehˬ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ piˇ law, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ le, bon kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ, bon kaˇ laˇ mehˆ k'o oˇ hk'e awˬ kaˍ nu ve toˆ piˇ ve law. Chaw yaˇ ve nyi ma chi hk'e cawˬ cawˬ k'ai leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ haꞈ yuˬ g'a la chehˇ ve le, chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve aꞈ, yaꞈ nyi chi biˇ la chehˇ-oˬ ve yoˬ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ. Hk'e k'o hk'e leh Lawˇtaˍ oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi dawˇ nyi leh Lawˇtaˍ ve awˬ lawn chi ca k'awꞈ g'aw nyi leh Lawˇtaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ geh awˬ kehˉ chaw htaꞈ hk'e taˇ te laˇ k'oˆ ve, nawˬ hui te gaˇ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ yaˇ miˇ haˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ g'euˆ sheˍ k'oˆ ve. Ngaˬ tcuhꞈ le Lawˇtaˍ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ shu htaꞈ piˇ sheˍ ve, hk'aˬ hk'e te naˉ chi hpaˇ hk'e dawˇ ve ngaˬ kaꞈ. Lawˇtaˍ chi awˬ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve ceh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ nawˬ nyi nyi le, yawˇ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Hk'e k'o yawˇ shiˍ ve k'oˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh Sawˉdonˍ venˇ yaˇ maˇ shuˍ, taˇ heꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha nyi ma hk'aw jawˬ puiˉ ve shiˍ puiˉ ve co ha awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve chaw tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, shu ve tawˇ hkawˇ law k'o, kuˬ taˍ beh taˍ leh haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Lawˇtaˍ chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ nyiˇ g'aˇ. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh shu ve tawˇ hkawˇ Heˍbrehˇ hkawˇ law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ oˇ hk'e le ve tawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ yehˬ ve ce le. Naˆ tsuhˇ yehˬ chi aˬ ma le naˍ la gawˬ la k'o haꞈ shaˉ piˇ ve, gu na-e piˇ ve, ha g'a poˬ kuˬ a piˇ ve naˉ awˬ pfuhˇ ma tawˍ daꞈ ve oˇ hk'e le ve a. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi nyiˇ g'aˇ Lawˇtaˍ chi yawˇ haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve leh coˇ caˇ ve awˬ hoꞈ ha Lawˇtaˍ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a nga nga te leh oˇ shu htaꞈ chiˇ piˇ leh nawˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te k'oˆ ve chaw, ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi a, chi a ciˉ nga jaˇ neˬ. Lawˇtaˍ chi kaꞈ Sawˉdonˍ venˇ awˬ chehˇ chehˇ leh awˬ yaˇ miˇ kaꞈ shu htaꞈ chiˇ piˇ haˆ ve a, Sawˉdonˍ ve awˬ liˇ yawˇ geh loꞈ e awˬ lehˉ awˬ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hpeuꞈ a laˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'e ve taˇ heꞈ maˇ heˆ a le. Hk'e te leh, Sawˉdonˍ venˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o hk'e leh Lawˇtaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Hko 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 maˇ hpehꞈ awˬ lawn mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve chi, Sawˉdonˍ venˇ yaˇ chi hk'e caw caw haiˬ ve awˬ lawn a, ngaˬ kaꞈ hk'a biˇ mawˬ naˉ ngaˬ g'a kaˇ ve ceh maˇ heˆ. Chi pa taw leh ngaˬ shawˇ k'o ngaˬ te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve Sawˉdonˍ venˇ a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ haˆ hpaw e mehˍ, venˇ chi ve htaꞈ haˆ tawˆ e. Nawˬ leh nawˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ shiˍ ve leh haˆ tawˆ e tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ dawˇ a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ceˇ cawˬ paˍ ma hk'aˬ ma cawˬ ve leh yehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ te daꞈ hehˉ leh Lawˇtaˍ kaꞈ hpaw e tuˬ ve chi awˬ maˇ ca sha le. Daꞈ ve law, oˇ meuꞈ vaˇ g'a ve ceˇ cawˬ paˍ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh awˬ hkuiˇ ve daꞈ ve venˇ law. Chi pa taw leh Lawˇtaˍ chi kaꞈ joe joe maˇ te gaˇ maˇ te gaˇ te chehˇ k'oˆ le. Dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh yaˇ hto piˇ ve, awˬ miˇ ma hto piˇ, awˬ maˇ paˍ te la tuˬ ve ka tiꞈ te a ve Sawˉdonˍ venˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ hto piˇ ve k'o, Liꞈ hpu chi ngaˬ ca nyi nyi leh le, Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a law. Yawˇ awˬ maˇ paˍ te tuˬ ve nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha ciˍ yaˍ leh aˬ miˍ yaꞈ la leh te luˬ tuˬ ve Sawˉdonˍ venˇ chi a, haˆ hpaw tawˆ e mehˍ teˇ geh shawˉ naꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ Lawˇtaˍ awˬ maˇ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ pfuhˍ chi awˬ hk'aw leh k'oˆ guiˇ laˇ ve hehˉ hk'e dawˇ ve chi. Laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu law k'o yawˇ hui maˇ na yuˬ hk'e k'oˆ a ve le. Maˇ na yuˬ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh k'oˆ guiˇ laˇ ve hehˉ k'oˆ ve, Lawˇtaˍ awˬ G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ pfuhˍ hpehꞈ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yawˇ hui htaꞈ k'oˆ guiˇ-oˬ le. Ca dawˇ nyi, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ ve k'oˆ guiˇ laˇ ve hehˉ dawˇ chehˇ ve pehˬ jaˇ. Na e na maˇ taˍ oˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ yaꞈ la ve ceˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ puiˉ te leh chaw yaˇ ve nyi ma chi g'aˇ hteꞈ heh la chehˇ leh, le, venˇbaˆ liꞈ guiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, Lawˇ Sawˉdonˍ venˇ hk'e le le, nawˬ dawˇ nyi hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ teˇ geh chehˇ ve kaꞈ, haꞈ g'a la-oˬ ve k'oˆ ve te k'ai te laˬ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw le law k'o, Htaiˇ chaw geh tehꞈ tehꞈ law k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ te a ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ te a leh yaˇ miˇ ve nyi ma cawˬ ve, yaˇ miˇ te a leh hawˉ hk'aˆ nyi ma te a ve kaꞈ, hk'e kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve mehˍ. Hk'a leh pawehˇ cawˬ caˍ tcuh, hk'a leh bon hk'a leh maˍ tcuh leh saˍ laꞈ lonˉ hk'a leh vaˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ-oˬ ve, oˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ teꞈ maˇ te law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ lehˬ, YouTube awˬ hk'aw ca hpaw na puiˉ law k'o kaꞈ, online hk'oˆ maˇ k'oˆ naˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yehˇ maˇ te k'oˆ ma tcuhˉ caꞈ, maˇ kaꞈ maˇ na gaˇ tcuhˉ caꞈ kaꞈ, k'oˆ guiˇ laˇ ve hk'e le te leh awˬ hk'aw leh taˍ pehˆ ve naˉ, maˇ na yuˬ gaˇ ve taˇ heꞈ. Chi hk'e le ve chi hk'a biˇ cawˬ la chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui suhˍ loˍ le chi ve chaw awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw chaw yaˇ nyi ma chi hk'e k'ai tuˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ-oˬ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, oˇ hk'e te a taˇ leh awˬ hk'aw leh Lawˇtaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ miˇ awˬ yaˇ shiˍ ve leh tawˆ e ve tehꞈ k'oˆ a ve Liꞈ hpu hk'aw tawˆ e ve teˇ yanˇ kaꞈ le, ngaˬ k'awꞈ nyi puiˉ law k'o, Lawˇtaˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ kaꞈ yawˇ haˆ maˇ te ve k'oˆ ma, co-e co-e te leh te gaˇ maˇ te gaˇ tiˉ te chehˇ ve, dawˇ nyi chehˇ ve laiˉ ceuˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi nyiˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ haˆ te k'ai k'oˆ ve aˬ miˍ yaꞈ la law k'o, mvuhˇ teˇ hkui nawˬ hpaw maˇ taˇ-oˬ mehˍ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o ngaˬ maˇ k'awꞈ na heꞈ k'oˆ ve le. Awˬ maˇ paˍ teˇ maˇ laˬ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yaˇ miˇ leh yawˇ teˇ moˍ awˬ miˇ ma kaꞈ te leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi laꞈ sheh htaꞈ gui g'oˍ leh Sawˉdonˍ venˇbaˬ tawˆ e ve tehꞈ k'oˆ a ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw le. Nyi a nyi, Lawˇtaˍ chi awˬ bon kanˉ te paˍ ve awˬ ta awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ. Yaꞈ nyi bon kanˉ te paˍ kaꞈ shaˍ teꞈ maˇ te k'o, htaˇ k'oˆ htaˇ k'oˆ te k'o, bon kanˉ te law k'o, nyi ma kaꞈ maˇ tu le, te gaˇ maˇ te gaˇ, tuˍ suh viˇ maˇ suh te leh, leˬ guiˇ ve hk'e ceh te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve k'o, daꞈ maˇ daꞈ law k'o, bon kanˉ te ve teh aˉ leh ngaˬ hui geh hk'e law k'awꞈ le, saˍ laꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hk'a caweh nyi ma luˬ laˇ ve chi teˇ hkui maˇ maw maw ve peuˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw le, bon kanˉ hk'a biˇ te chehˇ ve lawˬ tawˆ e leh awˬ hk'aw leh, awˬ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˇ gai k'oˆ ve, kanˉ te k'oˆ ve, shaˍ teꞈ maˇ te law k'o, bon kanˉ hk'a biˇ te chehˇ kaꞈ lawˬ tawˆ aˉ leh paw liꞈ taꞈ pehˇ teˇ g'uiˬ te g'a k'oˆ la ve hk'e ve naˉ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le. Bon kanˉ te ve awˬ hk'aw a yeˇ hk'a leh maˇ awˬ hpfuhˇ maˇ taˍ-oˬ ve, nyi ma chi hk'e le ve awˬ lawn k'o, hpu shi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ, miˬguiˬ ve chi hk'e maˇ te law k'o k'oˆ leh, chi hk'e te chehˇ ve taˇ heꞈ awˬ hoꞈ ha teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Lawˇtaˍ ve awˬ co awˬ hk'aw, hk'e te leh awˬ hk'aw leh k'awꞈ nyi k'ai puiˉ law k'o awˬ hk'aw leh, Lawˇtaˍ awˬ yaˇ leh awˬ pa hpaw e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve law, leh G'uiˬsha hkawˇ a hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ tehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma awˬ hk'aw leh hpfuhˆ nyi ve k'oˆ a laˇ le. Hpfuhˆ nyi pa taw leh aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a leh chaoˬ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn tehꞈ. Laiˉ pawˆ law k'o awˬ hk'aw leh, shu awˬ maˉ paˍ ceh maˇ heˆ law ve, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ na yuˬ puiˉ law ve a le. Maˇ na yuˬ puiˉ law k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˇ hpehꞈ ve k'o hk'e le le, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve naˉ, Lawˇtaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve chaw maˇ heˆ a. Awˬ leh meuˇ htaˇ tawˆ e gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ jehˬ daꞈ ve a laˇ. Awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh oˇ htaˇ k'o chi beuꞈ hk'e le Facebook kaꞈ maˇ cawˬ, aˬ ma kaꞈ maˇ cawˬ leh online kaꞈ maˇ cawˬ leh, hk'a peu-eˬ miˬguiˬ chi teˇ piˇ chi toꞈ baˬ poˬ dawˇ a ve hehˉ ce k'o ve shu hk'aw leh le. Awˬ pa leh yawˇ huˉ maˬ ceh teˇ leuˇ ve tehꞈ dawˇ ve pa taw leh, Zawˇlaˆ venˇ awˬ hk'aw gaˬ la htaˇ le, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw ca chehˇ a leh, awˬ ceuˬ maˇ g'a mehˇ tuˬ ve a, koꞈ nawˬ huˉ maˬ a pa geh zuhꞈ a hk'e k'oˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ, nga e tcaꞈ le awˬ pa geh zuhꞈ tuˬ ve kanˉ kaꞈ, Sawˉdonˍ venˇ ve awˬ miˇ nehˇ laˇ ve naˍ dawˇ ve teˇ naꞈ htaˇ k'o, Sawˉdonˍ venˇ yaˇ hk'e tiˉ te ve a, haˉ chaw haˉ paˆ te ve awˬ pa oˇ ve awˬ hpawˇ ma teˇ geh shu miˇ shu yaˇ geh zuhꞈ ve k'oˆ ve a, hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te k'ai ve a. Hk'e te leh, Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ chi kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh awˬ pa tzuhˬ taw bvuhˆ a leh awˬ hk'aw leh awˬ pa geh zuhꞈ a hk'e k'oˆ ve le. Tzuhˬ ngaˬ kaꞈ bvuhˆ jaw ma oˇ htaˇ k'o, yaˇ nehˬ htaˇ k'o, tzuhˬ bvuhˆ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ e tehˬ tehˬ law k'o, yaˇ miˇ geh awˬ zuhꞈ puiˉ a heˉ laˇ. Dawˇ a nyi le, dawˇ guiˇ a nyi ceh chi a. Lawˇtaˍ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ nawˇ e leh awˬ yaˇ miˇ geh awˬ zuhꞈ leh, yaꞈ puiˉ k'o teˇ g'aˇ geh zuhꞈ, shawˆ k'o teˇ g'aˇ geh zuhꞈ ve k'o le. A yiˇ hk'a leh maˇ te ve hk'e le ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ, nyi k'ai nyi laˬ law k'o. Chi ve chi awˬ venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ huiˉ maˬ geh awˬ loꞈ la tuˬ ve nga e jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o Lawˇtaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ sheh g'awˬ yuˬ a leh venˇ oˇ ve awˬ baˬ shiˍ tawˆ e piˇ pa taw yawˇ hui suh ve htaꞈ g'a ponˬ aˉ ve. Ngaˬ hui bon yaˇ k'oˆ ve chi hk'e le yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ daꞈ mehˆ, nawˬ kaꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ le daꞈ mehˆ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui ve laꞈ sheh G'uiˬsha g'awˇ mehˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ g'awˇ a laˇ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ cuˇ caˇ leh na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ caˉ daꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le, awˬ ceuˬ chi teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ htaˇ Lawˇtaˍ yaˇ yawˇ hui haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ leh awˬ hk'aw leh heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ tawˆ la ve awˬ lawn yaꞈ shu htaˇ, Liꞈ hpu oˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ hk'e le yoˬ le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'a leh, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ k'o hk'a leh yaˇ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ Mawˇbaˆ tehꞈ meh piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Mawˇbaˆ chaw oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Hk'e k'o Mawˇbaˆ awˬ nyi ma teˇ g'aˇ law k'o hk'a leh Aˍmawˇriˆ, Aˍmawˇriˆ leh Mawˇbaˆ chi awˬ hk'a leh Lawˇtaˍ awˬ yaˇ geh zuhꞈ leh cawˬ ve yaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Luˇhtaˆ liꞈ awˬ hk'aw nawˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ a le ngaˬ hui. Luˇhtaˆ Aˍpiˍnawˇmiꞈ ma yawˇ ve awˬ hkuiˇ ma, Luˇhtaˆ chi awˬ hk'aw leh Mawˇbaˆ chaw mehˍ le. Buˇ saˉ naˆ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ maˇ heˆ. Mawˇbaˆ awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍpiˍnawˇmiꞈ ma hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ leh meuˇ Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ leh Bawˇzaˆ yawˇ huiˉ maˬ ve yaˇ Yeˍshehˇ paw la ve yoˬ. Yeˍshehˇ ve yaˇ Daˍviˆ paw la ve yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ hk'eun Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve haˉ chawˇ haˉ paˆ ve awˬ hk'eun, aˬ ma te naˍ dawˇ teˇ naꞈ htaˇ k'o hk'a leh, Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, awˬ pa geh awˬ ceuˬ maˇ g'a mehˇ tuˬ ve aꞈ, awˬ ceuˬ maˇ g'a mehˬ tuˬ ve aꞈ, awˬ pa geh zuhꞈ a k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ na g'a la ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ. Teˇ yehˬ k'oˆ law k'o hk'a leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh nyi a k'o maˇ daꞈ ve, ngaˬ hui hk'e le ve venˇbaˆ yaˇ chaꞈ chiˆ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ te tcuh laˇ chehˇ ve. Ngaˬ awˬ to kaꞈ yoˬ le, daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw, yawˇ ve kanˉ tcuh laˇ te laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ guiˇ laˇ ve hehˉ taˇ dawˇ chehˇ loˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ le, maˇ kiˍ maˇ maiˬ te gaˇ maˇ te gaˇ te leh bon kanˉ suhˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nyi ma hk'a peu-eˬ, hpu shi hk'a peu-eˬ, dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve aꞈ. Yaꞈ shu htaˇ, a puˍ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ leh, a lo yawˇ liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve awˬ g'aˇ ga jaˇ k'oˆ piˇ, na ve leh ngaˬ k'oˆ piˇ, nawˬ meh shaˍ a lonˉ bawˬ neˬ awˬ viˉ nyi laˇ awˬ pa laˇ hk'e k'oˆ piˇ, awˬ viˉ paˍ hk'e k'oˆ laˇ. Yawˇ, awˬ e kaꞈ le, hk'e te leh a viˉ paˍ chi yawˇ liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o, hkawˇ yehˬ k'oˆ k'a k'o viˆ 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 k'ai le awˬ hkawˇ kaꞈ oˇ ve liꞈ k'oˆ a. Hk'e te leh yawˇ hk'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ a k'o oˇ hk'e k'ai ce yawˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh g'a k'a ve mawˇ leh maˇ heˆ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ hk'e k'oˆ laˇ ve. G'uiˬsha kanˉ te ve chi a, oˇ hk'e te lawꞈ lawꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ peꞈ pa laˇ htaˇ le, te toˇ a kaꞈ teˇ ceuˬ k'ai ve le, shu aꞈ maˇ shuˍ ve hk'e le te leh, hk'e te a leh awˬ hk'aw leh te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e caw caw le k'o ngaˬ e k'oˆ laˇ k'o ma yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ e oˇ awˬ na mvuhˇmiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ mawˬ jaw ve bon kanˉ te ve a. Nawˬ hk'e le hk'e caw caw bon pawˍ leh te ve chi maˇ mawˬ jaw. Hk'e k'oˆ laˇ ngaˬ e le, hk'e caw caw taˇ te. Miˇ yaˇ cawˬ ve nawˬ teˇ nyi k'o haˍ suh paˆ mehˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ paˆ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui a oˇ hk'e te tcuh gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ laꞈ shawˍ cawˬ ve law k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le nawˬ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ a. Ngaˬ nyi a nyi teˇ htaˇ nawˉ hpaˇ ceh caˬ awˬ hk'aw le, laꞈ shawˍ cawˬ ve le ngaˬ hui awˬ chawˇ shehˉ hpaˇ hk'e le ve liꞈ hkawˇ k'a ve laiˉ ceuˬ media hpawˇ yawˇ nyi ma teˇ ca hk'e le ve, shaˍ lonˉ yawˇ to yaꞈ shawˉ k'oˆ maˍ laˇ ve oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui studio hk'e le te leh media te tuˬ ve yehˬ te a te chehˇ ve k'oˆ laˇ ve. Oˇ shaˍ lonˉ nawˬ ve laꞈ shawˍ yoˬ k'oˆ piˇ oˇ htaˇ kaꞈ, hk'e te leh nawˬ g'a te leh co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ yehˇ a laˇ k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi Lawˇtaˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve hk'e le, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e awˬ tehˬ tehˬ k'o hpiˆ ve yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui nyi puiˉ law k'o nawˬ nyi a nyi liꞈ hpu awˬ hk'aw le, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e htaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh le, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve ceˇ, caˇ ve dawˬ ve a hpiˆ ve a le, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ chehˇ ve, mawˇ ti chehˇ ve, yehˬ te chehˇ ve hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Nawˉaꞈ ve awˬ co-e kaꞈ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yehˬ te ve muiˬ ti vaˇ ti ca leh awˬ hk'aw leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve a, maˇ hpiˆ a hk'a leh te teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ uˉ peunˍ tcuh, miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e ceh ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi, suh hkaˍ naˬ hkaˍ a shaꞈ taˇ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ceh chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ, co co taiˍ taiˍ co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ lawn aꞈ, shu ve co ha awˬ pon aꞈ dawˇ nyi k'oˆ gaˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ ceh dawˇ a law k'o, awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ k'o miˬguiˬ hk'oˆ ve mawˇ g'a tuˬ ve aꞈ ceh g'awˬ dawˇ nyi k'o, Saˍduˆkehˇ hk'e le, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le le, bon te kaꞈ bon kaꞈ te la ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o le, ngaˬ g'a caˇ k'o yaꞈ piˇ miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ daꞈ ve yehˬ g'a k'o, ngaˬ hpu g'a k'o yaꞈ piˇ shu suh ve aꞈ, shu suh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ g'a caˇ k'o yaꞈ piˇ dawˇ leh, chi hk'e te chehˇ ve taˇ heꞈ. Lawˇtaˍ awˬ co-e hk'e le, Nawˉaꞈ awˬ co-e hk'e le chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ ve taˇ pehˬ awˬ a loˍ leh miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ la chehˇ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai-oˬ law, automatic le. Yaꞈ nyi meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ laˇ ve maˇ hk'awˇ gaˇ kaꞈ g'a hk'awˇ sheˍ ve a. A leh, maˇ te k'o maˇ g'a caˇ-oˬ k'oˆ le. A ma ve kaꞈ haˍ ve a. Chi pa taw venˇbaˆ te tuˬ ve ngai jaˇ ve sha jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui. Hk'e te a leh, yaꞈ piˇ yaꞈ piˇ dawˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a suh g'a hteꞈ peꞈ-oˬ leh a, chaw yaˇ shu mvuhˇmiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ aꞈ te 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 k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o lehˬ le, maˇ hpehꞈ la hehˉ, k'oˆ guiˇ laˇ ve hehˉ dawˇ a ve hk'e le, Sawˉdonˍ venˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ g'a hkanˍ tuˬ ve a, maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve a, shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Sawˉdonˍ venˇ yaˇ ve awˬ lawn le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Sawˉdonˍ venˇ, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui hk'e le ve awˬ leh meuˇ awˬ co-e awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o henˇ yuˬ kuiˬ laiˉ ceuˬ yaꞈ shu htaˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ le, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ a le. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi a leh Sawˉdonˍ venˇ chi awˬ daꞈ a dawˇ ve yoˬ. Sawˉdonˍ venˇ htaꞈ ca chehˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve a. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve a ma teˇ ceuˬ te a te kaꞈ, co ha mehˆ shiˍ cawˬ tuˬ ve le, a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te sheh k'ai laˇ chehˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ chehˇ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaꞈ ceh ca caˇ g'aꞈ caˇ leh awˬ daꞈ daꞈ ve venˇ paw sha tuˬ ve, muiˬ ti vaˇ ti daꞈ ve, iˉ kaˆ lawˬ hk'a leh daꞈ ve dawˇ leh shawˉ doˍ venˇ hk'e le ve htaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ miˇ ma kaꞈ g'a suh ve oˇ teˇ hk'aˇ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, mawˇ jehˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve kaꞈ g'a shu-a ve, awˬ pa awˬ yaˇ ceh haˉ k'oˍ hk'aw gaˆ chehˇ ve k'oˆ ve hk'e le naˉ. Awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ law k'o awˬ hk'a leh henˇ yuˬ tuˬ chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve Lawˇtaˍ, awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na ve k'oˆ ve, awˬ maˇ paˍ k'oˆ piˇ kaꞈ k'oˆ geuˇ laˇ ve hehˉ k'awꞈ dawˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a chi hk'e dawˇ chehˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw chaw yaˇ chi ehˍ hk'ehˍ hkawˇ k'o oˇ Facebook maˇ htuˉ maˇ htaˆ ve k'o nyi jaˇ mehˍ le a leh, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ taˇ hkuiˇ taˇ hk'a kaꞈ g'awˬ zuhˆ nyi leh, zuhꞈ kaꞈ maˇ bvuhˆ bvuhˆ-e te leh le. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, kaˇ laˇ teˇ moˍ laˬ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve oˇ ve awˬ yeꞈ caˆ puiˉ leh, yaˇ feˍ yaˇ maˇ aꞈ kehˉ hehnˇ jaˇ ve chi teˇ hkui online chi law ceˇ, โทรศัพท์ ceˇ, phone awˬ hk'aw, oˇ nawꞈ neˆ luˬ jaˇ law ceˇ mehˍ, phone k'ehˉ ve chi zuhꞈ maˇ bvuhˆ laˇ k'o a naˍ kaꞈ tawˆ la jaˇ ve chi law ceˇ. Chaw yaˇ zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve, g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve, oˇ nawꞈ neˆ yawˇ luˬ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ceˇ k'o, nawˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te ve, shehˍ k'aw shehˍ ma hkui lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ mui-a, g'a hteꞈ k'ehˉ ve le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'a leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a yiˇ hk'a leh yuˬ, na-e na-e taˇ te chehˇ k'oˆ ve Lawˇtaˍ hk'e le haˆ haˆ te loˬ k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o shawˉ-ehˍ te-a, nehˉ hk'awehꞈ te-a taˇ dawˇ sheˍ. A chi ceˇ te yaˇ shaˍ taˇ dawˇ, awˬ yanˇ maˇ taˇ la k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o le. Laꞈ sheh G'uiˬsha maˇ geu g'awˬ ve law k'o kaꞈ a laˬ hk'e kaꞈ maˇ ponˬ yaˇ Lawˇtaˍ kaꞈ, awˬ miˇ ma kaꞈ aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˇ hpehꞈ-a ve k'oˆ ve, kaˇ law maˇ heˆ law awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, chi pa taw leh awˬ hk'a leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e kaꞈ le G'uiˬsha ve bon awˬ hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ leh k'ai-a vuiˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Lawˇtaˍ ve awˬ lawn htaꞈ hiˉ yuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'a leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ceh daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ mehˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, Sawˉdonˍ venˇ yaˇ hk'e le ngaˬ hui miˬguiˬ a loˍ taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ, a shaꞈ maˇ g'a teꞈ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ heˆ laˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ leh, leuˉ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ shu chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh chiˇ aꞈ shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ te biˇ g'a ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ lehˬ, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve ca poˬ maˇ g'a taˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ beh taˍ laˇ ve hk'e, awˬ suhˍ hk'e nyi ve venˇbaˆ htawˇ vaˇ mui aꞈ kehˉ hpu la tuˬ tsuhˇ hpu laˇ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ shawˍ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ geh teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ to teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tanˇ laˇ ve awˬ to leh chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh hkaoˍmonˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ caˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, hkaoˍmonˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve hk'e, hkaoˍmonˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'aꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. A moˍ a pehˉ meuˇ g'aꞈ awˬ pon teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Maˇ g'a yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o, laꞈ sheh chiˇ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ ve ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh caˇ veuˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, kawˆ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo te ve a shaꞈ teˇ maˬ lehˬ, awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ lehˬ, awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ ponˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ,